Saluton carai. Hodiaŭ mi estas ege laca kaj do mi ne proponos al vi grandiosan antaŭmediton. Do mi nur feliĉas ke mi havas la ŝancon ripozi ĉi tiun semajnfinon. Hodiaŭ estas la 4 de decembro, do mi bondeziras feliĉan Sinterklaas al ĉiuj nederlandano e kiwi sequas min fidele. Kai ja, mi ancao volas annonci al vi che mi restos citie dum la cristnasca pauso kai la novia rigio. Mi lasas vin alla medito. Resto con me. Cun meditu, cun ni, tanto. Mi ne comprenas kial oni konsideras min stranga, samideanoj kaj malsamideanoj. Saluton kaj bonvenon anje nova Zamenhofa medito. Hodiaŭ mi volas legi kaj mediti kun vi sur kortuŝa letero kiun Zamenhof ne vere ne estas letero, ŝajnas letero, sed estas gazeta artikolo. Temas pri nekrologo por Leopold Einstein, kiu aperis en diversaj lokoj, ne nur en la Esperantisto, sed ankaŭ en aliaj lokoj, sed ne gravas. Ĉi tiu punkto estas unu el la malmultaj, laŭ mia kompreno, en kiu Zamenhof citas vortojn de aliulo. Do, priparolante la jus forpasintan amicon, Zamenhof scribas: havante iam por si mem nenian esperon, li scribis al mi quelcain monatoin antaŭ sia morto. Citiloi, do, la sequain vortoi. La sequain vortoin, kiuin mi legos, estas de Leopold Einstein. Mi estas maljuna kaj malsana, cae ne vidos iam la vencon de nia sancta bela afero. Sed vi gin vidos baldau, baldau, en gia tuta bellezzo. Se ec passos quelca nombro da iaroi en mal facile batalo, ne perdu la coragion, cae laboru, antau ol nia centiaro, tio estas iarcento, arcaismo, finigios, nia afero vencos, cae la coragiai constantai batalantoi havos dolcian recompenso. Fino della citajo. Scribante pri la malvarma printempo, chiu mal helpis lin usi la frescian aeron, li aldonis, citiloi. La vintro ne volas foriri, cae obstine batalas contra la alvenanta somero. Sed malgrau la nuboi, cae la frostoi, la somero balda ovencos. Tiel, ancao passantai mal facilagioi, povos mal rapidigi por quelca tempo la iradon de nia afero, sed neniai nuboi cae frostoi povos reteni gian finan vencon. Fino della citajo. Do, jen mia commento. Citivi vortoi estas cortusciai cae surprisai, lau mi, al mi almeno. Do, ili estas cortusciae, char homoi vere esperis pri rapida adopto de Esperanto kiel oficiala internacia lingvo trans la landoi. Tio estas pli malpli la fina venko, ĉu ne? Ankaŭ tio granda fido, char ili credis
je Esperanto. Vere. Temas pri sankta, bela, afero. Ne nur por Zamenhof, sed por multaj aliaj gravaj pioniroj. Kiel ekzemple Leopold Einstein. La lia estas tio, ni diru, comparo con la sezonoj. Do la malvarma printempo, la foriro della vintro, l'alvenanta somero. Kai shinas banala i vortoi iu sense sed ali sense bisatas ilin char tiu credo certe helpas Leopold Einstein constante batali por la afero. No, temas pri iom da envio mia flanke, ĉar mi ne havas tiun credon kaj fidon. Kaj ja, malgraŭ tio mi estas ĉi tie parolanta al vi. Do, kion diri pli? Iam tempesta por la cutima saluto. Dankon pro via attento, gis morgau, cae ciel ciam, antauen, sen fine.